Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita lagi boleh berkumpul pada malam bertuah ini. Dan perkenalkan nama saya Subhi Saleh, NIM 224110402323, kelas 3 PIC Makul, sumber pelajar PAI berbasis multimedia. Dan saya terhormat kepada Bapak Nur Halim selaku pembimbing Makul sumber pelajar PAI berbasis multimedia. Dan saya ingin menjawab soal UAS yang pertama, iaitu kenapa saya memilih video itu. Kenapa saya memilih video itu? Kerana alasannya yang saya mengambil video sebagai sumber belajar PAI, kerana kalau kita bikin video, apalagi kita post dalam suatu media sosial tertentu, baik YouTube ataupun TikTok ataupun Instagram dan lain sebagainya, itu sangat dapat menarik perhatian tertentu pada peserta didik. Contoh, di sini video YouTube menggunakan YouTube mahasiswa dapat memahami suatu materi secara lebih cepat daripada mempelajari melalui buku pelajaran, kerana biasanya media pembelajaran dibuat menarik sehingga mahasiswa tidak akan merasa jenuh. Hal ini disalir dapat meningkatkan minat dan motivasi belajar mahasiswa. Dan yang keduanya, iaitu saya akan memilih iaitu LKPD interaktif. Kenapa saya mengambil LKPD? Dengan alasannya LKPD ini soal-soal bosan dikerjakan sama murid-murid atau mengkajikan untuk soal untuk ujian. Peserta didik dengan tampilan menarik dan membuat peserta didik itu saat mengerjakan tidak bosan dan tetap bekerja dengan rileks. Dan seterusnya, iaitu soal yang kedua, cara kerja flowchart itu, iaitu mulai doa pembukaan pengajian, terus kedua silabus tentang materi yang diajar itu. Setelah itu jelaskan materi yang akan mempelajari untuk peserta didik. Kemudian mempelajari oleh peserta didik, terus ditanya oleh peserta didik. Maka setelah dapat diketahui bahawa peserta didik faham atau tidak faham tentang materi itu tadi. Setelah itu ada ujian tentang materi yang telah dipelajari tadi. Maka selesai. Begitulah silabus yang kita akan buat setiap makul pelajarannya. Dan seterusnya, soal UAS yang ketiga, iaitu tentang kelebihan dan kekurangan YouTube. Dapat berbagai video pembelajaran yang bisa kita mempelajari. Dengan sebab banyak video, kita harus perhatikan video yang mana lebih dapat manfaatnya. CapCut menjadi aplikasi favorit bagi banyak orang kerana menawarkan berbagai fitur gratis, termasuk beragam efektif, sehingga konten yang dihasilkan lebih bagus dan menarik. Tidak hanya itu, aplikasi CapCut pun terbilang cukup mudah untuk dipahami. Yang pertama, mudah digunakan. Yang kedua,
dilengkapi banyak efek dan filter. Dan yang ketiga, kekurangannya. Kekurangannya ini yaitu pertama, ukuran aplikasi besar. Yang kedua, hanya untuk Android versi 5.0 ke atas yang boleh guna aplikasi itu. Dan yang ketiga, app Al-Quran, kelebihan ataupun kekurangannya. Dan saya akan sebut kelebihan aplikasi Al-Quran, iaitu aplikasi Al-Quran di mana sahaja kita berada atau di tempat mana sahaja yang kita berada itu, setiap tempat kita boleh membaca. Supaya kita dapat aplikasi Al-Quran tu mudah apabila kita di mana saja kita boleh baca. Dan walaupun di tempat mana, tetapi jangan baca tempat kotor ya. Dan kekurangannya, kekurangan aplikasi Al-Quran, iaitu kekurangannya aplikasi itu banyak, tetapi yang kekurangannya hanya jika diniatkan kita. Niat kita, jika kita niat aplikasi Al-Quran, kita tak boleh gak biasa masuk ke tandas ataupun di toilet. Dan di niat kita itu menjadi HP, maka kita boleh bawa masuk ke toilet. Dan hati-hati teman-teman, jika aplikasi Al-Quran, jika kita ada ataupun di download itu, kerap jaga telefon kita jangan terletaknya di tempat kotor atau bagaimana, ataupun telefon itu terlendah tak ataupun terletak tidak sesuai itu, maka tak sesuai dengan tempatnya. Itulah kekurangannya bagi saya. Ya, itu sudah soal UAS saya tentang makul sumber pelajar PAI berbasis multimedia. Kurang lebih mohon maaf kerana saya ada kekurangan, iaitu saya sekarang ada keuzuran. Nah, jika salah ataupun tersilap bagi saya minta maaf sebesar-besarnya. Dan jika tidak memuas hati teman-teman atau bapa dosen sendiri, saya ingin minta maaf sebesar-besarnya. Jika ada salah maupun tersilap, harap jujur ayat kemaafan kepada saya. Bagi saya, sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.